সবাইকে হাততালি দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি। সবাইকে হাততালি দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি। অনেক দীর্ঘদিন আমরা দোকান দিতে পারি না, খুব অসুবিধা। ঈদের দোকান আমরা বলতে পারি না, খুব অসুবিধা। আমরা এমডিসি স্যারকে আমরা অনেক অনুরোধ করেছি, আজকে আমরা তো দোকানটা ওপেন করে দিয়েছে, আমরা খুব আনন্দিত আছি। আমরা টিটিএডিসির এই কাজকর্ম নিয়ে কি বলবেন? মোটামুটি তো ভালো কাজ চলছে আমাদের TTADC. Hambai, chwng tini belai tongthokjak. Tini Bortila area under 9 Halal Asrambari TTADC constituency. Tini mo area o kaisa six room ni kaisa stall, o stall inauguration khaijakha, doga dogan khulogwi rijakha. Tini ni o panda o chini chief guest tei inaugurator tongmani chini Honorable CEM Sir Runel, bo kaisa bini urgent meeting tongmani bagwi bo phaimaliya. O panda no ang no rwkha, doga khulogwi rikha. Hwnkhe tini ni je six stall, o stall o dogan manai hwnkhe soi jona, Lolit Das, Pradip Tati, Shibcharan Das, Santosh Gwala, tei Susila Debbarma, tei Banu Tati. Borok soi jona soita stall mankha, hwnkhe belai borok manwi tongthokjakha. Kebo kwbangma borok to chwngno amo hai sannai tongo. Chwngno bo tangwi rinai. Kaisa kok mono sana muchungo, borok saimano je chini TTADC area o khub ekdom limited fund phaio. O limited fund ni bisingo chwng entire Tripura no chini TTADC area no bahai khe chaloknani chwng chalogwi maya. Hai phano o limited fund ni bisingo phano chwng try khaio je chini TTADC area o oi dugan rok rinani bagwi dugan stall o kaham kaham khlai manthun. Abo khe chwng try khaio. O try khaimani bisingtwi chwng tini six stall ani own constituency Bortila area o chwng khairi mankha. Next o phainai o teibo chini chaithokmung tongnai, o hai khe tang rinani, mo tangmani budget hwnkhe 19 lakhs, 19 lakhs bai no chwng six room sat diwi nok tangwi mankha, abo khub ekdom difficult tough hai se. 19 lakh bai kaisa six room, mane sat dalai riwi khainani khub tough hai se. Hai phano chini borom gwnang chini executive RD ni chini Firoz Debbarmani chaithokmung bai abo khlai mankha, aboni bagwi chwng bono belai hambai. Tei ani logi tongo chini Khowai JDC ni chairman chini borom gwnang Ata Bisu, tongo chini sub zone ni sub JDO chini borom gwnang Kirit Debbarma, tongo sub zonal committee ni vice chairman Uttom Debbarma, chini social activist chini madam Binamala, tei bongni amchaini je tinini o je Bortilani mo area ni ward ni member Lolit Das, bo own bai thango mo dogano mankha, mane belai excited, abono sana muchungo naidi. Chwng to chini TTADC area no, chwng town area hai kheno, Agartala hai kheno, naithotok chwngsa sakai sajokna muchungo. Kaisa kaisa municipality area rogo, kaisa municipality area o se 2300, 3000 crore rang thango. Kintu entire chini Tiprasa rokna bagwi chwng bwswk rang rijak 7000, 9000, sorry, 900, 700, amo hai khe rang rijago. Hwnkhe norok saimano aboni bisingo bo chini kwbangma chini ADC ni staff rok, chini TTADC ni chakri khainai rok, boni salary tongo, mane chini pensioner rok tongo. Chwng khlaina muchung phano se khlai maya abo hai obostha. Hai phano o limited fund ni bisingo chwng je mansak khlai tongo, chwng teibo thinango bo khlainai, chwng bubagra bo chaitoi tongo, jate chini TTADC o direct fund wngnani, direct fund wngkha khe chini TTADC area ni je public ni demand, o demand rokno chwng fulfill khlai manai hinwi chwng asa tei biswas tongo. Hwnkhe aswkno jotono hambai, hambai.